umamisto ophakathi kwethu. Ndifuna ke bangcwele eseza sibophe amabhanti wethu. Ndifuna eseza sivule ovimba bethu. Ndifuna eseza silungise inhliziyo zethu ukuze yonke into uThixo azamthethisa yona kungabikho nenye into esiza kuyiphuncuka. Hallelujah. Ndacela semphakamiseni worship team yam eseza umama wethu ngaphambili. Omama belilizela kucaca uba ukhona umuntu ozayo. Hallelujah. Hallelujah. For there's no other God but you. Wena wedwa unguThixo, unguJehova igama lakho. The God who was and the God who is. uThixo ongadlulelwa ngamaxesha. The permanent God. Nkosi kakhulu basihlanganiswe nguwe. Iyabulela inhliziyo yethu. Bese uba khona phakathi kwethu. Enkosi bawo, we give you all the honor. Siyakuhlonipha ngokuba khona phakathi kwethu. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Le invitation, it means a lot to us. Ukumenywa nguThixo ebukhoneni bakhe. Asimeme agqibe abe khona. Your presence here is tangible. Siyabuva ubukho bakho. Asibuthandabuzi Thixo. Sibonga Lord ukuba ube khona. Enkosi bawo, you are honored in this place. Siyabulela egameni elinamandla lenkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Siyabulela kakhulu, ndicela ukubulisa komama bonke egameni lenkosi Yesu. Amen. Ndibulisa ngokhethekileyo mama uDlomo, the founder and the director Young Women, Young Wives Movement. Amen. Ndicela ukuma apho iprotocol andizoyigqiba bese ndibulisa bonke omama egameni lenkosi Yesu. Amen. Yazi mama into ebangela uba ndikumise, ndibonile uba kuzawumoshakala. Ngaqoma mandikuvale. Xa sewuthi sondikhaphe. Uyabona ke ngoku ngeke siyeke. Hayi ngeke siyeke. Xa sesithi sondikhaphe sendiwela. Yiba nguye umncedi wami. Sitsho singabafazi abanezikazi. Soze siyeke.
So siyabulela kakhulu gama wami. Ndingumama Maqelana njengoba sekutshiwo aka Mamister. Ndimnandelwe ukuba lapha kakhulu. Kodwa noba ndimnandelwe ndimele ukuba mfutshane because kukhona i-session ezayo and kumele ndibe precise. Now into ebangela uba ndiyithethe le nto endiyithethayo kungokuba ndiyazazi uba ndiyalitya ixesha. Niyayazi mos uba ndingumsorceres. So umsasazi ngumntu oqhela ukuthetha 3 hours yedwa ereyidweni. Amen. So enye into emnandi yeyokuba izinto ezininzi uThixo bezibekile sele zithethile. Uba uThixo ekhona uyaziqinela. Akukompithwa kuyakhompletwa. Sonke isithethe siphakamayo sisicutha kule nto. Uthi hayibo Thixo. Hallelujah. So from uMC nazo zonke izithethe bezithetha apha sezithethile. Amen. Ndiyalithanda kakhulu. Yo, ndimnandelwe. NdingowaseMatatiyela ke. Njengoba sekutshiwo ndingumntwana kaThixo ndisengisiwe nditshatile. Amen. Andizangoshumayela niyasi. Ndizomotivate. And mostly ndizoshare ukuhamba koThixo nomfazi. Uyabona nje? Yeyi sizabakota sidlula uMaria. Kodwa sawuthetha ngathi. I'm going to be very practical. Ukwenzela uba ohlala phansi umbambe ngesikhethi. Uthi wadlula njani? Amen. Ndasindiswa ke Nkosi yami ndithi ndihlale no timekeeper ndlela le ixesha ndikodwa sakhawulezisa. Ake ndibalise ngokusindiswa kwami kuqala. Ndasindiswa ndina 17 years. Ngoku this year I'm gonna turn 51. Ndifuna nje ibambe into ba uThixo uthembekile. Uyahamba uThixo nomuntu. Ekhaya ndazalwa ndicela amanzi mama. Ndazalwa ngumama notata sebebadala. Utata was 45. Oh, andobona Nkosi. Ndifuna naselofundile Nkosi. Utata was 45, umama was 40. Babengasafuna umntwana wasele khona usisi, sele khona ubhuti. So they were covered. Kweqina. Hey, kweqina igundane. Now, umama wami wandithanda. Naphi na apho eyakhona ahambe nami. Ndalala nomama ebhedini ndathi ndapasa standard 7. Ndilala nomama ebhedini. Endithanda umama. But ke ngokulonto yandenza ukuba andinqabele. Asithi amanzi. Amen. Now tell me ndinqabele ndiyaqaqanisa ne. Tell me ndinqabele ndindwebile. Ndifana namantombazana amadala kunami. Ayawafumana. Mna ndiwafumana. 2 ayatsalwa. Mna anditsalwa. Because one other thing ndandibhityile ne. So njengoba etsalwa ayala ukutsalwa kodwa ala kamnandi. Yabona nje namantombazana abo. Ayitsalwa ayala xa esala ala kamnandi athi enze ntoni. Yo! Noba bafuna ukuyekwa abantu kamandi bathi hayibo ntiyeke, hayibo kantiyeke. Kodwa saba wena utsalwa. Namkha ndizenzise. Leza bathi ngifuna ngithi ntsana. Fine, ndanelo lishwa ke ndathi ndapasa standard 7. Ndahamba ndaye high school at the age of 14. Ndaqomba high school ndiyowaqala ngicela sithi amonzi. Because no high school akho mzali. Kanti ndizaba nelishwa lesibini high school ndifunde nobhuti wami eklasini. Wandigada ngathi ngu-goalkeeper. Wayendikhapha kwakune hostel andikhapha yondibeka emnyango. Emva kwestudy. Andinqabela ndathi ndampasa u-10. Ndingawafumananga amanzi. Ndampasa u-10 at the age of 17. Xa ndimpasa u-10 ndazixelela uba apho ndiyakhona andiyangofunda ndiye kuwo. Ndanelakhi ndiyakhawulezisa. Ndanelakhi xa ndigqiba kupasa u-10. U-10 ndampasa i-age ingubani? Cela sithethe sonke. Age ingubani? Kodwa uncano ingu-5 gig. Ingubani uncano? Ndanelakhi ndafumana isikolo kude nasekhaya. Efort. Yazi ngoba abona befort anza kufunda ndize kuwo. Ndibenelishwa ndalala nomama ebhedini until standard 7. Ndanelishwa e-high school ndingawafumani.
ukufunda kum apha eFort kungunumber 7 ngizoqala ngawo ndiyawabona la ndifunayo ndiyawafuna Ndabile lucky effort. day 1 ndikula holo inkulu yaseFort ye-late applicants ndihleli pha ndizihlalele nje ngoba next xa kufika kum kwathiwa next. Wow sayigcwalisa iform wabuza lo mfo ukuba ungowaphi ndathi ndikwaseMatatiyela wathi nyhani ndathi nyhani ngoba utheni ngathi siyakakhona wathi lo mfana this is a true story wathi lo mfana ndicela xa sigqiba kugcwalisa le form undilandele kwana nto ethi uvenga baba amin ngoba ngiyadlala mna ndlala sayigcwalisa iform sagqiba xa igqiba kugcwalisa iform waphakama wathi umfana yo xa iphakama ndabona uba yile height yabona le height ne hayi ke waphuma ngapha kwedesk uthe ubahamba wavela uhamba ngathi sisnake wakhe yo kwathi mandithi nayi lawakhe wahamba umfana wazigqiba ii-buildings ezinde zaseFort niyayazi iFort masine wazigqiba ii-buildings ezinde ajike ikona umfana ijike ikona intombazana day cela sithethe sonke amazatha 5 gig akudlalo ndikwi-arrears khange waqale ejunior khange waqale high school delayed ndiyaleka ajike ikona umfana angena phasethini umfana sazigqiba ii-buildings ezinde sathi sayofika ehawusini day 1 this is a true story wangena umfana ehawusini wadlula umfana e-sitting room day 8 amazatha ndiyaziva njengoba ndimlandela uba ndingxamile I am thirsty funa wona ake sithi wora wangene phasethini umfana unxibe kakuhle manike ndiqale ngam unxibe kakuhle ndingwasezilalini dim rural ndinxibe ilokhwe entsha yakwaPep ecream white enamapokotha ne-newspaper bakhona bazaziyo ezo lokho ezasasine-newspaper unxibe kakuhle phofu nje kundijaja nje ndiyabona uyandijaja wawungamlandela nawe namfana wayene-escal eno-6 pack yaba ngathi sisnake shaye yonke yephala wangena umfana ekamereni ndeme emnyango kanti nje kubantu emnyango umama uyathandaza uthi Thixo vela ngaphambili ndiyazazi ndiseligundwa nokodwa ukhona wena endaweni zonke ngamaxesha onke kuba caba ndakhe ndawuva lo mthandazo wangena umfana ndinomfanekiso webedroom entle ene-continental nezikata cushions no-teddy bear yomfana waseyunivesithi mandigqibezele xa kubuya le ukonga nje igasi okay ndangena ndiyathini ndangena xa ndingena ayo bedroom le yi-office kuhlelo tata ababini nomntu ongumama kukwaXhosa dictionary abayaziyo eFort kulapho ku-interprethwa incwadi hlelo mama ababini nomntu ongumama wangena lo bhuti wathi kulo mama ndizise lo mntana ndaqala nangumntana sendilandele kangaka wathi lo mntwana wathi lo bhuti uthe waseMatatiyela ngoku ndiyambona uba mncinci ngoku ndithe mandimsise kuwe watsho ephuma umfana yo ngathi ndingachuzula ndithi mfuna wena waphuma umfana wathi lo mama nyani
Samathethela awumncini uzahlala kwam. Amashwa okushayulelwa sisi kawuthakatha ngabantu abaphilayo uthi sawuthi ukhawule kanti uvele ngaphambili wathopha nomama wathatha isitshiki wathi masabe ngiyokushiya endlini ndisadwane sayi-form day 1 wacross istrato abamaziyo ebeke wangathi uzawuza apha ulapha around emonti ngoku kwakuthiwa nguprofessor Mini kwaXhosa Dictionary wandithatha wandisendlini yakhe across the road wathi umnyango wathi gate wathi burglar proof latshabalala ithemba. Long story short, like this. Long story short, apha evekini kwafika usisomdle mayizonke kanti lenzelwe uvi wahamba nami nosisi kanti kuyiwa kwa SCM akathethi kwanto ngecawe nosisi lozibona nje unice ndifika kule ndawo kungqina amantombazana amahle aseuniversity ayengqina andiyikhumbule into abayithetha kodwa ndiyikhumbula bathi uYesu uligcinile kwanento ethi what a waste. I mean libahle akho bazali apha guys sisodwa bavela nenyathi uYesu uligcinile bahlala phansi kwakhona into eshekayo because I had never seen a beautiful girl igcinwe nguYesu kanti kusekuncinane kuzaphakama umfana seyibona yarekhoda nje xa ndingalibiza igama lakhe ndingamazi ungumfundisi ngapha ePE ngoku ngumfundisi onebandla wayesistudent ngoku engu-chairperson we-SCM wafunda ivesi engathi ibhalelwe mna ndodwa Mateyu chapter 6 verse 33 funani kuqala wehla umfana estage wapersonal wathi qala ngothi kwanento ngathi fika bamphilistinde wa andazi kwenzeka ntoni kodwa ndawava amadatha ehla kunento ethi the search is over nansi lento ofuna inhliziyo yakho amanzi ayiwethi intombi yomsamariya yathi kuJohn chapter 4 verse 15 Nkosi ndiphela amanzi ukuze ndingaphinde ndinqabe ukuze ndingaphinde ndibone okweliqula ndingazoba kuthwane emva koko kodwa kunento ethi engathi yagalela kuthiwa qala ngoThixo kunento elilayo kunento ovuyayo kunento confused ngoba yazi bithiwa lento kodwa ndiyava nje ngibethetha uthetha nami ndodwa in the midst of a full classroom nanka lamanzi afuna umphefumulo ukusukela ngalomini something wonderful happened and I know he touched me and I was no longer the same. I was never the same. Ndabanjwa sisandla sinamandla kanti nomfana endibona ichama usindisiwe andimazanga ukuthi uthethe ntoni kuye wathi vela ngaphambili Thixo wavela ngaphambili wala ngawo I'm a product of grace. Hallelujah. Ndafunda only that year effort. Ndadrop out. Icebo likaThixo kufuneka ndiyofumana uYesu ndifukane nomama. Ndiphume ndiyi-time bomb. Ndiyoqhushumba. Ndiyokhohlakala. Ndiyomegephi. Ndithi magapha amantombazana. Abo-17 years abano-5 gig. Njengayo. Kwezi abantu ngazowajaja. Ndithi ikhona indoda enamanzi. Uthixo wafumene. Asalayo. Kulamanzi.
akomi naphakade kodwa uqubuka kuye ukucelela abantu ukuthi akhona amanzi yiyo ke into yabangela ba nditshilo bake ndadrop out ne ndikuwavula umnyango ndaphinde ndayofunda ndaba yi-qualified teacher fortunately e-high school kanti uThixo wenze platform yoba abe maninzi amantombazane azawusinda azawuncedakala kuba ndi-living testimony yoba ayikho enye into okwazi ukuthi quench that thirst ngaphandle kuka Yesu ongena enhlizweni ndibubungqi amen haleluya molweni nsensele ukhona bemsefuna ndingagqibeli bali bathi yini kukhona nabantwana apha makakathethe zonto no uThixo wayenecebo lakhe then ndizothetha ngento nje ezimbalwa ii-pillars to sustain a young wife emtshatweni kodwa before ndithethe ngazo mandiphinde ndize ngobungqina sithe apha we are more of sharing our true testimony with the Lord ndaphangela ndabonwa kumfana ngubhuti osindiswe isendisindisiwa ndithi ndiyavutha ndihamba ngo-360 hayi ndiyavutha ndabonwa niyibambekele young wives young women young wives niyibambe ngendlela erayithi ndacelwa ndarayithi aba kulo mfana bangafuni nokundibona bengandazi into elithetha le bathi asimfuni lowo wecawa bandibiza owecawa sifuna owethu esizawenza ngendlela yethu namasiko ethu lowo wecawa simfuni kwaye lotyolwa ekhaya okokuqala kwabekuye abazalwane akho nomnye wakulomyeni sebevumile invitation cards sezibhale eqalanye okay bavuma yo ngaloo mini ndaqomba ndicela Mike that ndiyabulisa apha ekhaya ndi-aware uba andifuni ndiclear andifunwa neento andifuna nale package yam kaYesu yiyo kanye lebangela uba ndingafuni kanti uThixo uyandiweka uyanditreyina ukuba Galatians chapter 5 uzufika uwaveze amaGalati bawadle yeyi kanti ngicela sicime kancane i-recording kanti uThixo udiliza i-status kanti uThixo uyandipurifya ngoba igolide iyapurifya kanti igolide ecela nikhumbule it is from the dust to the display and there are 7 stages esizawuzithetha xa sibuya ubidlulaphi igolide before it is displayed and you can't even enjoy Ngicela unibanisela there was a local radio ndandiqhuba inkqubo ka6 to 9 ndandithi xa ndivula ii-calls babaphulaphuli bangene wayebangokuqala aseyigold idissolved sikhona down isikhona on air uThixo uyavuma ndingaphinda bomama ubani ke uyavuma futhi avume ungenzanga nto avume man avume ngawe uba ngizawuzitsho zoyi7 ezazithi zozitsho hayi ke ngoku wathi bathatha i-10 about sasingathandani kangaka ndikhumbula one time siye kwi-funeral engekho ekhayeni siyadlula ke ngoku ekhaya sifike ehleli ngaphandle yiza nesitulo sincokole athi kulo ndodakazi ondimamazalayo senze lithi bani ezo ndodakazi athi hayi bawukubani umakoti sitsho ke sona sithi yenzithi sibhizi sacobana ngoba uThixo into ayiqalile uyayifeza when I make sure ukuba you are on God's side noma uthi xolisa ungenzanga nto uthi Thixo andenzanga nto kodwa at your word ndiyoxolisa xolisa kakutsho wena kahle mna ndenzanga nto
ndibambe apho. Sidlula kwezo zinto for a good cause. 7 pillars for your partnership. Into ezawenza uhlale uhleli emtshatweni wakho. Zezi pillars eziyi-7 zikhawulezisa ke ngenxa yexesha because kuthiwe ngeke sibeke yokuqala kusakhona enye ezayo. I like sharing my testimony because sometimes ucinga uThixo uvala amadada. Ukuve xa uthandaza uvuka ngathi uvala amadada. Hayi kodwa umthandazo wakhe awuyanga kwandawo. Kanti uThixo uhamba nawe. Iphila yokuqala Nkosi yami. Iphila yokuqala ekumele uyazi as a young wife is your position. Iposition yakho iku-Psalm 68 verse 11. Umkhosi wentokazi. Ngelishwa wena, you are just another soldier in the army of the Lord. You are a soldier in the army of the Lord. Ndingayicacisa? Asizuzifunda ezi verses sizozithetha. Genesis chapter 1 verse 31. Genesis chapter 1 kulapho uThixo edalayo ne. Ithi ekubeni edale umfazi sangaphinda dala. Avele athi with verse 31. Okay, andiqale kanti uzoyiva. Every time uThixo edala wayithi it is good. Every time uThixo edala wayithi it is good. Xa igqiba kudala umfazi wathi it is very good. Fanishwa wena ungu very good. Singobani thina? Singo very good. Zangaphinda dala. Ngoba wayesefike ku very good. Xa sekufike lo ndiqinile. Sizayicacisa. Every time izinto zisenzeka ukhumbula ukuthi Thixo wathi it is very good. Khawuthi unosicela kwakho uthi ungu very good. Very good. Siyodefenda. Siyi-defense mechanism. Yasemitshatweni yethu. Angabhetha utata ndizobhetha mna. Angabhetha umamazala ndizobhetha mna. Bangabhetha abantwana ndizobhetha mna. Position. Ake ndiyicacise ndikhawulezise le position mamudlo. In an army. Emkhosini wase-South Africa. Kukhona i-different forces. Kukhona i-foot soldiers. Ezihamba ngenyawo. Ufike zipatrola. Kube khona i-horse soldiers. Kube khona i-navy ababasemanzini. Kodwa thina abafazi siyi-Air Force. Ndingaphinda. Jonga i-Air Force ngaba benza i-genocide. Xa kuthiwa bazo-destroy imoti, akusafuneki i-foot soldiers. Akusafuneki i-horse soldiers. Kufuneka i-Air Force. Ezathi da. Within an hour, iphele isilanga. Uthini mamisto? Ndithi yabona thina. Asithengi ipulpit. Ukuze senze umonakalo. Thina sihamba komoya. Jonga thina sivala ucala. Kanti sizowenza umonakalo. Sizowenza i-genocide. Siyarivesa thina xa sawonakalisa. Siyasithela. Asifuni public zone. Sifuni private zone. Wenza ukuthi wonakela. Umfazi uyazi iposition yakhe. Vala ucala. Aye bedroom. Kanti wenza umonakalo. Siyi-Air Force ye-families zethu, yamabandla ethu. Bese noma sive izinto asihambe siqhubetha abantu. Siyagoduka. Ndiyake ndigoduke. Njengowenza umonakalo. Ndondandazela phezulu. Thina singaba bathandazela umntwana waseKapa. Enxiba eredi ukuyozibhubhisa. Uthandaze. Uthandaza kakhulu izihlambi. Uthandaza kanti sanamhla. Ngoba umfazi othandaza ungaphezulu komfazi othakathayo. Eyethu indaba isemoyeni. Eyethu asihalele le-meetings ezininzi. Noma ungangasifaki se-right. Siyayazi yethu zone of operation. Siyi-Air Force. Senze i-genocide.
senza umonakalo ngokwasemoyeni. Position bafazi. Ziyeke arguments. Bayeke novuka sithethe.